Atav ar memes kudenn ganin. Ne blij ket ar botoù din. Ur sapre charre eo bet da zevezh ma eured. Ha prest e oan da vont di diarc'hen. E-giz Yann. Ha ne gomzan ket deoc'h deus Sant Yann-Vadezour. Ah na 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 na. Ma hini oa lesanvet Yann Divoutou pe Yann Diskalseat. Perak mont e latin aze? Evit uhelaat e skeudenn, marteze. Divoutou peogwir e oa ur beleg paour-razh ha setu tout, ur c'hloch-pig, ur c'hlasker-bara. Diwallit, n'en em walc'hi ket ha kredabl oa flergenn tro-dro dezhañ. Eh, laouen oa e-giz-se. Met ne eve takenn ha ne zrebe nemet ur wech an deiz. Da gentañ-penn e oa e Breizh-Uhel. Ha buan-tre en deus goulennet bezañ kaset e Kouent-ar-Go, Kouent-ar-Go, Kouert-ar-Go, Kouent ar Gordennerien e Kemper. Aze e c'heller kompren petra zo d'ober e Roazhon. Ar gordennerien n'ouzit ket piv int. Kestourien, klaskerien vara, beleien, gwisket gant ur c'hougoul pilhoù griz hag ur gordenn d'ober ar gouriz. Setu penaos 'n em gavas e Kemper, ha tro bevañ gant an dud paour ha lous. Ha d'ar mare-se, Kemper e oa ur bern. Yannig a oa un diouganer, gwech-ha-gwech all e kroge an daeroù da skuilhañ war e fas. Gwelet a raen a-raok ar gwalleurioù a oa o vont da c'hoarvezout. Hag eñ da lâr d'ar bobl. Sez a vo lakaet war Kemper gant Charlez Bleaz. Hag e c'hoarvezas. Al lañs zo o tont hag en em gavas. Ar vosenn! Ha Yannig a varvas. Peadra d'ober sant anezhañ? Ha n'eo ket bet anavezet gant Roma. Ar Vretoned eo, ha tud Kemper dreist-holl, o deus santellet anezhañ. Santig Du, ne lâr netra deoc'h. Ar re zu, mat eo. Soñjomp ervat.